Yo les gars, j'espère que vous allez bien. Donc je vais allumer ma moto vite fait. Donc c'est pour vous faire écouter le bruit. Donc pour renseignement, on est sur un cylindre piston stage 6 en kit 50. On a un carbu Polini, par contre je sais plus c'est un combien, désolé. Et on a une ligne Voca. Donc voilà, Voca Racing plus précisément. Donc on se retrouve, je vais la démarrer. Donc les gars, je l'ai allumé. Je vous fais voir